Rais wa nthiguru ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, ntuku ya narua nakinyite kauntine ya Meru kiri mambura jaja kuthuraniri ni kambuni ya iria aja Meru, niyo Meru Dairy. Akiaria, Rais Ruto neethiritwe agitumiria gutejanirwa kwa ugoti buria burijairwa irio bia ndithia, akiuga bubu bugatetheria murimi wa ng'ombe kiri gukiria urimi bwawe. Rais akuthingatene na munini wawe niwe Rigathi Gachagua, minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, hamwe na atongeria bangi nkabo. Muthuri Muriuki agatutariria. Muthenya wa narua, magiri ja arimi ba iria kuuma kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi ni batirimirene kieni gia Kitoro Showground nikenda gukungura kiatho kia binana kia ntuku ya urimi kiri kiwanda kia iria kia Meru Dairy, aria mugeni wa giteo kari mutongeria wa mugongo niwe Doctor William Samoei Ruto, bena munini wa Rigathi Gachagua, minista wa urimi Mithika, wa iwanda Chelugui, na amwe a ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, seneta wa Meru Kathuri Murungi, na atongeria bangi kathumba. Bwa mbere nandi, arimi ba iria batongeretwe ni abisa munene wa kiwanda giki, niwe Kenneth Gitonga, bambirira kwa mutongeria wa mugongo mathina jaria baringenda gutetherua. Akiuga kagita gaka, kintu kia mbere kiria gikuthinia murimi wa iria, aja bakenda kuewa kanya kwambia kithii kiao na kuunda irio bia ng'ombe bebongwa. Vile tumeongea pale kwa Mburutu, mambo ya sex semen, mambo ya chakula, na hii feed mill tunataka kujenga, juu wakulima wamesema tuwajenge feed mill, chakula ndio iteremke. Najua utaona vile utatusaidia. Ile maneno tulikuwa tunasema, tupate shamba kubwa, tupande, tupatiwe wakulima na bei ya rahisi, hapo maziwa itaongezeka zaidi. Hao wakulima wakipata quality animal feed, na ile rahisi iwe na pesa kidogo, hawa watalima maziwa mpaka isaidie Kenya mzima na ulimwengu kwa jumla. Lakini tukiwa na factory yetu, tujitengenezee feeds sisi wenyewe, Mheshimiwa Rais, tuta increase na tutaanza kuexport maziwa yetu kama wakulima wa Meru. Aria mutongeria wa mugongo akibacokeria, augite akaeja na milioni 100 kiri mung'ana juria jukwendekana nikenda kwambiria kithii giki. Najali kwamba kupatikane mahali mtatengenezea chakula yenu, tayari mumenunua ardhi. Kwa hiyo milioni 200, milioni 100 serikali ya kitaifa itawapatia. So, waziri, nyinyi waziri, pangeni hiyo vile hiyo pesa itafikia hawa watu. Drive project that we are going to launch next week, kuna 40 billion US dollars from World Bank, where we are going to contract farmers waweze kukuza chakula ya ng'ombe, pesa iende kwa AFC na KDC, hao wakulima waweze kuomba na single digit interest ili muweze kujinufaisha, na hiyo ni kazi rais amesema ifanyike na tunaendelea kufanya. Mbojairi niuntu bwa mbeu ya ng'ombe iria ina goro mono, na rais nwekira arimi wirigiro bubu. Kuanzia Disemba mwaka huu tunataka hiyo sex semen ipatikane ile imetengenezwa Kenya na isipite shilingi 1500. Si ndio? Tunataka tutoe kutoka pale 8000 ikuje 1500, ndio wakulima wengi waweze kutumia sex semen ili akizaliwa ndama awe ni ndama kike ambaye atakuwa anakupatia maziwa baada ya miaka 2. Na nandi into biria bingi biegie murimi biegie ita ugoti, gitumi urimi bugokira. Ndio zile zingine zote ambazo zinatumika kwa kutengeneza chakula ya ng'ombe, tumesema tunaondoa ushuru kama serikali ya Kenya, so that all materials that are used for the manufacture of animal feed is now zero rated, so that we can go the trajectory of making sure that animal feed is affordable for the majority of our farmers. Mworoto jwa kiwanda kiria kia Meru Dairy nandi ni gutigiria gikwenjania rita nkuruki ya milioni 1 o ntuku o ntuku, nikenda iria riri riumba inya kwendwa kaome ga Kenya. Na tungependa, ndoto yetu ni tuwe na maziwa inapika kama milioni 1 kwa siku, tupate kukunywa hapa Meru na ingine tupeleke ng'ambo. Ama namna gani, wakulima? So hiyo ndio ndoto yetu wa Mheshimiwa Rais. Na mimi naenda kupanga soko ya mahali tutauza maziwa. Nyinyi kazi yenu ni kuongeza maziwa. Mtaongeza maziwa? Mtafanya bidii? Nikipunguza ushuru, nyinyi mtaongeza zaidi kuzalisha maziwa? Bas, mimi nitafanya hiyo kazi yangu, nitalete mbegu, nitapunguza ushuru, nitawasaidia pesa ya kutengeneza chakula yenu hapa, nyinyi msiniangusha. Nawe ngavana wa Meru Kawira Mwangaza ethwa na kanya gake gaki mucemanio juju ka kugonga rais wa Kenya niuntu bwa mawirane jawe jaria ekite kiri Ameru. Promise na umetimiza yote. Kitu ya kwanza tulikuomba ututengenezee hospitali yetu level 5 ifike, ipate pesa. Umetumana 500 million iko barabarani, tunakushukuru rais. Tukakuomba kidogo tu ya Nyambene Hospital, tulikuomba 50 million. Sasa iko kwa process 500 million ambayo tumetumana kwetu. Mheshimiwa Rais, tukakuomba mambo ya damu. Na mimi nakushukuru sana kwa sababu niliangalia kwa gazeti nikaona already ya Tharaka Nithi imekuwa advertised, ya Isiolo imekuwa advertised, ya Laikipia imekuwa advertised. Yetu tu ndio sijaona hapo, lakini najua hata hiyo itakuwa advertised, damu yetu ambayo ama si moja ama si mbili. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nilikuomba mambo ya Kinoru Stadium. Na the following day, PS akafika, watu wakafika, wakaenda Kinoru Stadium, wengine wakaenda Maua Stadium. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu unatupanga vizuri. Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthoni Muriuki.